ampuh tapi tidak membunuh. Itulah yang menjadi pegangan beliau dalam ngomong dan memberi contoh semua setia. Selalu di bawah tekanan. Begitulah hidup yang dirasakan sedulur-sedulur waktu itu. Tempat ini serasa bagaikan telaga. Airnya bersih, bening, dan punya daya tarik sendiri. Siapapun seakan ingin mandi, berenang, dan meminum airnya untuk melepaskan rasa dahaga. Senen Kliwon 1 Ruah 2021 terjadi kesepakatan antara Gunratno dan Ngadina. Tanah pelosok Kediren bekas tempat tinggal Mbah Samil Surasendika diberikan dengan ikhlas untuk dijadikan prasasti.
sikap dan ajaran Mbah Samin Sumisiko agar makan ini tetap dilakukan dan dijaga untuk menjadi pedoman hidup. Hari ini Senin Kliwon 24 Mei 2021 sebuah pendopo didirikan di tempat ini dan diberi nama Pendopo Pengayom. Harapannya bisa menjadi pengayom untuk semua sedulur sehingga selalu bisa merasakan damai kala bermusyawarah dan melakukan laku hidup yang mulia adalah berbakti kepada Allah. Di Pendopo Pengayoman, mari dulur-dulur kita belajar tentang hidup yang menghidupi bagi sesama, bersaudara, saling menolong bersama, mencintai sesama, dan hidup damai adalah tujuan akhirnya.
Pancasila yang dipasang ini menjadi lambang dasar 5. 9 alun sebagai pengingat sesepuh dahulu. Padi dan lesung sebagai lambang kecukupan sandang dan pangan untuk mencukupi hidup keseharian seluruh sedulur. Kekuatan ini ingkang kula hormati Pak Lurah, Pak Camat, mungkin sanesipun boten wonten sing boten saged tak sebut setunggal mergi setunggal sing wonten pendopo pengayuman mriki. Pilih proses dangu ngenani wontenipun pendopo pengayuman mriki kula merasa penting sangat badhe nyampeake bilih panggonan mriki menika panggonan Mbah Samin sing sak ngertos kula terakhir sing memiliki menika Mbah Randin. Mbah Randin menika turune larene Mbah Radimah. Mbah Radipun sing miwiti nggih Mbah Samin Surasendika lan manggil keklasa kedulur. Kula kepengin terus menapa sing dilakoni Mbah ninggalke salah satu wujud tatanan sikap sing dilakoni nganti sakniki. Lakunipun nggih kula lakoni tapi sejarah menika kangge kula penting. Kula terus badhe nganggakke bilih bonggole sikep ya Mbah Samin dan Mbah Samin nate manggon sing jenengan panggeni mriki. Amargi boten kathah sing gelem ngandhakake ngenani Mbah Samin wonten mriki. Kula nembung Mbah Karjan, kula nembung turun-turune Mbah Karjan. Nalika niku ampun ora ana tanggapan, bahkan kula nyuwun tulung Pak Lurah, Pak, aku ki wong Pati, tapi nek ngerti panggonane Mbah sing kula sawang dadi kluruan, dadi semak belukar. Rasane nek aku teko ki sedih. Tulung sampai nombah Nadimah lan keluargane tembungen aku gelem ngijoli wujud ganti lemah utawa duit. Bahkan Mbah Lurah, Mbah Wo terus berproses komunikasi dan hasilnya gagal. Tapi demi kahanan di dina Senen Kliwon 15 Maret kula pas bulan mriki kepanggih Mbah Nadimah lemah menika diulungke. Dan saat diulungke menika kula kandha takon. Kula kedah ngijoli pinten. Butuh lemah napa dhuwit. Mbah Nadimah tegas, aku ora butuh ijo. Saat itu kula terus kontak Mbah Wo. Itu bisa didulungan anak saya. Secara umum ketika diserahkan tidak ada bukti tertulis, mestinya ana kuwatir. Berarti kula memang duwe niat nek niku diulungke, kula sak sedulur sikep dadi tumbas dhewe damel pendopo. Kula ikhlaske iki mboten duwe duwe mboten duwe sedulur sikep. Niki duwe kabeh anak putu sedulur sikep sing saking pundi mawon. Ampun saya ledakan kali kula kuwi ulungno wujud sandang pangan nganti gawe jubli. Ora ana tatanan apa catatan tertulis niku piye. Dulu-dulu sengaten saengga kula utarake Mbah Wo dan Mbah Wo sempat nggawa metre kalih pulpen kalih tulisan. Saat ketemu bareng tenggene Mbah Nadimah kondo. Aku kuwi nek wis mulungke
ora bakal ana anak putuku sing bakal njaluk titenono rembuganku. Dek sakjroning pikiran kula, mbah menika memperjuangkan kejujuran. Nek yo nek ora yo ora. Ketika kula napa nggih memakai sudut pandang masyarakat umum Budiono bukti tertulis niku salah satu perjuangan kemunduran kanggene Mbah Samin. Kula kedah percaya apa sing dikandhakno Mbah Ngabimah kudu diugemi niteni rembuke dhewe. Terus piye iki carane dadi tepitan yang anakku tumbuh besok ya Mbah? Upama aku usul apa sing mbok kandhakno kuwi tak dadekno wujud tembang petitan. Engko ditulis ning kene ben kabeh padha maca ngerteni. Dulur ngongak mrene ya nek ketemu Mbah Ngabimah. Aku juga domisiline ning Pati, aku dudu wong Ploso Diren. Lah nek ana tulisan kan ora takok sapa-sapa, maca tulisan dadi ngerti oh sejarahe panggonan iki ngono ya. Salah satu tembang wau sampun dikandhakno adik-adik biji kendhek. Akhirnya kula nyiapkan narasi tembang mereka dan kula tembangke wonten bukti videone direkam dan Mbah Ngabimah sepakat lemah diulungke dina Senin Kliwon. Saat niku ugi kula telepon dulu-dulu kula sikepake. Rasa seneng, rasa kaget, sedih, seneng kula rasake. Telepon diwargono Mbah Tolan di lemah sedane kok diulungno. Piye nek awake dhewe do urunan tuku omah didekno nang kene diresiki. Sak samune kula saking ngene Mbah Ngabimah, kula mampir teng ngene lek Salim Menden berkumpul putu diles saking Mbah Samin Suwandika larene Mbah Salimah larene Mbah Ngabimah. Kula nggih rembugan dulur kula kulo. Kula wangsul saking Blora nginep sewengi diwargono Mbah Tolan luru omah piyambake dalemipun galiran. Dan dungok-dungokno kabar seneng-senenge ana lemahe bekas Mbah diserahke. Dadi dina Senin kula diserahi lemah, kula wangsul saking Yinelekmi diwargono luru omah niku entuk. Dan nalika luru omah entuk niku kula mboten duwe dhuwit, diwargono yo mboten duwe dhuwit, roh omah niku langsung cocok dadi njaluk panjer 1 juta. Ya iki cerita ngenani proses apike pendopo. Lah diwargono niku dikancani Lek Harno sing nutupno desa napa ing daerah Kecamatan Winong. Lah sing ngeterno niku kok ngesaki duit 1 juta, nggih mung 1 juta niku. Akhire nggih niki sapa sing ngrencanakno Selasa kula entuk griya, bahkan selanjutipun kula jenengan Mbah Lurah, lingkungan, tokoh masyarakat iki wis tak niati ning kene tuku omah ben ning kene dadi wonten pendopo. Nggih niku sekedhik proses wontenipun pendopo pengayoman dan saksampunipun dados mergi dina Selasa menapa Senin Kliwon niku dadi tetitan teng mriki dulur-dulur setiap Senin Kliwon dulur-dulur nggih wonten sikep di luar sikep niki klumpuk teng pendopo pengayoman. Bahkan kula ngandhake bilih teng Kedhiren niki sampun boten wong dulur sikep. Tapi kondo kula sing dipikani dulur-dulur dadi laku. Dadi sedulurku Ploso Kedhiren iso ngandhakno ngenani Mbah Samin Suwandika. Dados sedaya niku sedaya napa sing tak kandhakno raosipun dulur-dulur kula sikep sing wonten
pendopo mriki wonten saking Bojonegoro, wonten saking Pati, Kudus, Blora. Rasane wajib matur nuwun kalih Mbah Nadimah sing linggih sanding alulan lesung menika. Mbah Nadimah sampun luwih teka 30 tahun mboten meruhi napa padange kahanan. Menggah dulur-dulur kula Bojonegoro, Pati, Kudus niki tak jak matur nuwun rak nggih mboten kabotan nggih. Nah, terus nika Mbah Nadimah mriki nek mboten dituntun lan mboten digendong, tapi ngoten Mbah Nadimah sak keluarga ngiklaske lemah Kediren menika kangge anak putu sedulur sikep saking pundi kemawon. Berproses dari mulai 15 Maret ternyata sampun 1 tahun dari 2001 dan sampai 2002. Kepikir nggih jroning kula Srawung wonten sing kandha aku durung tau ngerti kene. Aku yo lagi ngerti saiki nek kene tau dienggo Mbah Samin. Mungkin beda-bedane panggonan, beda-bedane kekuatan kanggo ngukui lakon sikep niki nggih duwe iso piyambak-piyambak. Babagan niki kula badhe negeske dadi memang wong ki ora kudu padha. Pasuryane awake dhewe niki rak ya beda-beda. Nggih napa mboten? Lan ya ora iso dijono siji lan siji. Tapi kudu didelungi awake dhewe sadina lakone. Mila kula badhe negeske dalu niki purun boten wonten kepentingan sanesipun kejawi, namung dulur-dulur tak ajak merengeti perjuangane Mbah Samin Surasirika. Mbah Samin boten namung dimiliki sedulur sikep. Di saat di tahun 1907 para raja Jawa mungkin lebih berpihak kolonial daripada rakyat, bahkan lali rakyat. Mbah Samin dari panggonan jujukan iso ngayomi wong cilik. Melanipun kula ajak-ajak sedulur kula sikep pundi kemawon bahkan lingkungan teng mriki karang pendopo pengayoman ngayomi kuwi nyukupi makani gawe ayem nek iso panggonan iki iso kanggo ngudari masalah-masalah ruwete wong cilik dalam hal ini babagan pertanian, babagan lingkungan, babagan pasdirian. Udharasa cocokan genak gini nemokno tetembungan sedulur. Kanggene kula sedulur menika butuhku ya butuhku. Nek orang ngerti, orang rasakno kerepotane sedulure, rasane ngaku sedulur kok ya kurang pas. Tapi luwih gemete. Dulur menika ya gelem didolani ya gelem dolan. Niku sing kula praken niki turun-turun kula, ponakan-ponakan kula wau sampun dikandakno Mbak Esther bahwa adik-adik menika mboten sekolah formal. Niki kula kandakno mboten ateges kula ngetokke. Monggo sugeng rawuh katuran langsung teng pendopo. Nah, kagem dulur-dulur sing wonten pendopo niki wonten Pak Bupati dan teko teng pendopo pengayoman langkung rumiyin langsung mlebet. Teng mriki wau sampun kula kandhake dan iki kula tegeske malih. Terus teng mriki pun boten wonten kepentingan sanes kejawi namung nengeti perjuangane Mbah Samin Surasirika. Terus Mbah Nadimah nyerahke lemah niki pas 15 Maret
2021 wonten berita media sing Mbah Samin juga ditangkap 15 Maret di tahun 1907. Terus wau kula sampeke sedaya sedulur sikep saking pundi kemawon Bojonegoro, Pati, Kudus, Blora layak matur nuwun kaliyan Mbah Nadima. Mbah Nadima lek kawet, lek sawi, ndar, adikku, kabeh panggonanmu sing mbok ikhlasno kanggo anak putu sedulur sikep sing tau tak tandakno bahwa itu ora bakal dimiliki Gundretno. Bahkan dalam proses setiap Senin Kliwon aku ning kene kuwi saiki dadi tamu sing duwe omah ya dulur-dulurku Kediren kene. Bahkan sakniki proses paseduluran sing kondang niki wis ora ana tamu utawa sing di omah iki melu duwe rasa bareng-bareng dadi dulur sing diarani butuhmu ya butuhku. Ngoten nggih dulur-dulur kula Kediren. Ucap kula, tindak kula nyuwun boten namung Mbah Lurah lingkungan nek ana tindak tanduk ulan ucapku jawab patraku sing kurang pas aku ki dulurmu ya kudune di elingno. Bahkan dalam berproses pembangunan menika totalitas lingkungan melu ngerti sautuhe. Mekaten sekedhik cerita tentang wonten pendopo pengayoman, mungkin jroning penyambutan kula sak keluarga sedulur sikep sing bareng-bareng termasuk keluarga Mbah Nadima jroning mbagekno gupuh lungguh suguhe wesakanane kaya ngene, muga-muga ora dadi penggalian ditrima panji wontenipun kados mekaten. Saking kula cekapi semanten namung pangurmatan kula saged nggih kados mekaten, menggah wonten kurang luwihipun kula nyuwun agunging pangapunten. Matur nuwun. Ini ide gagasan dari Mas Gundretno untuk memperingati satu abad ya perjuangan Mbah Samin Suro Sentiko. Kami dari pemerintah Kabupaten Blora menyampaikan terima kasih, apresiasi setinggi-tingginya pada anak turunipun Mbah Samin Suro Sentiko, sedaya sedulur sikep dimanapun berada, khususnya yang dari Blora, atas sumbangsihnya selama ini, perannya selama ini dalam rangka ikut membangun Kabupaten Blora yang sangat luar biasa. Di perannya sedulur menika kami sangat terima kasih. Dan juga kita ingin ke depan kita bersinergi antara sedulur sikep dengan pemerintah
bagaimana kita ingin tadi acaranya Mbah Samin itu seperti kita juga sepakat bisa memberikan kemanfaatan untuk masyarakat, untuk keluarga, saya terus ikut nikah. Jadi Pak Lurah juga menyampaikan, dulu saya sebelum nyalon bupati itu sama rencang-rencang memiliki pernah napa nggih sesajen teng mriki ambengan ngene niki tenggene pendopo niki dulu masih belum anu nggih belum dibangun ini kita seperti mimpi, ternyata ini Mas Gun punya ide didukung dengan sepuh-sepuh mriki Pak Lurah juga dan seluruh perangkat, alhamdulillah niki akhirnya sakit terwujud niki, dan ke depan kita ingin juga mendukung bahwa Samin itu ya identik dengan Blora. Ini juga Pak Wali Kota tadi saya di mobil menyampaikan nantinya kita ingin kerjasama antara Blora dengan Sawah Lunto untuk bagaimana kita ini bisa saling mendukung, saling bisa berkunjung, yang keluarga Sawah Lunto bisa ke sini, yang ke sini bisa ke sana, dalam rangka untuk muri-muri napa ingkang terus napa nggih ajaripun Mbah Samin Sura Sentiko. Jadi semoga ini terus bisa kita lanjutkan, kita kerjasamakan hal-hal apa nanti yang memang menjadi program dari sedulur-sedulur Sikep, sedulur Samin ini, insya Allah dari pemerintah akan mendukung sepenuhnya. Saya kira ini singkat dari kami. Sekali lagi matur suwun, semoga bermanfaat, dan sekali lagi terima kasih Pak Wali Kota. Ini sibuk, besok pagi-pagi sudah langsung balik lagi ke Sawah Lunto. Jadi bendanya memang kepengen nyambung seduluran dengan sedulur-sedulur wonten ing Blora dan sekitarnya. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita semua salam sehat rahayu. Yang sama-sama kita hormati rekan kami Bapak Bupati, para Ibu Wakil Bupati, kemudian Pak Wakapolres. Pak Wakapolres ini teman kami di Sawalunto. Beliau lama bertugas waktu pengangkatan awal beliau berada di Sawalunto. Beliau adalah orang yang sangat kooperatif dan sangat dekat dengan pemerintah. Kemudian yang kami hormati para sedulur Sikep dan seluruh tokoh-tokoh baik itu yang keluarga Samin dan seluruh masyarakat yang hadir pada malam hari ini. Yang pertama, atas nama pemerintah Kota Sawalunto kami perkenalkan diri dulu Bapak Ibu sekalian. Nama kami Dery Asta. Kami adalah saat ini menjabat sebagai Wali Kota Sawalunto. Wali Kota Sawalunto, Sawalunto itu adalah suatu daerah di daerah tengah Provinsi Sumatera Barat. Jadi kalau kita ke sini naik pesawat, turunnya di Padang. Di Padang naik mobil sekitar 2,5 jam lagi ke Sawalunto. Tepatnya di daerah tengah, perjalanan arah ke Jambi. Sebuah kota kecil, kota tua, tetapi punya sejarah yang sangat besar. Dan kami ke sini hadir atas undangan Pak Bupati. Kami terima kasih diundang ke sini, dan kami memang khusus menyediakan waktu untuk berkunjung bersilaturahmi dengan saudara-saudara kami di sini. Karena Bapak Ibu sekalian, di Sawalunto itu masih ada keturunan keluarga Mbah Samin yang terkumpul dalam keluarga dulur tunggal sekapal. Dulur tunggal sekapal ini konon katanya yang satu kapal bersama-sama dulu sampai ke Sawalunto. Kenapa sampai ke Sawalunto? Kalau bicara sampai ke Sawalunto, ini berkaitan dengan revolusi industri. Revolusi industri di Eropa tahun 1800-an ditemukan mesin-mesin uap. Mesin uap itu butuh bahan bakar. Dan bahan bakarnya ditemukan di daerah tengah Provinsi Sumatera Barat yang disebut dengan batu bara. Oleh sebab itu dilakukan penambangan batu bara yang sangat besar
di cekungan Sungai Ombilin yang sekarang kita sebut dengan Sawalunto. Tapi mengambil batu bara, membangun infrastruktur butuh tenaga yang sangat banyak. Maka pemerintah kolonial Belanda pada waktu itu mengeluarkan semacam surat dari Kementerian Kehakimannya bagaimana tenaga-tenaga ini memanfaatkan tenaga tahanan-tahanan di wilayah pemerintahan atau jajahan kolonial Belanda pada waktu itu. Dan salah satunya tokoh masyarakat di sini yaitu Mbah Samin Suro Sentiko termasuk yang ditangkap dan dijadikan tahanan perang pada waktu itu. Jadi sejarahnya itu tahun 1907 ditangkap, kemudian dibawa ke Bikul dengan 8 orang pengikut pada waktu itu. Setelah itu karena keluar surat dari Kementerian Kehakiman Belanda pada waktu itu, seluruh tahanan perang ini dikumpulkan ke Sawalunto untuk dijadikan buruh pekerja pabrik untuk mengambil batu bara yang jumlahnya sangat besar. Tahanan di batu bara itu adalah tahanan terakhir di Sumatera dan termasuk tahanan yang sangat berat. Jadi kalau orang ke Sawalunto itu berarti pelanggarannya menurut Belanda adalah pelanggaran berat. Dan betul, kalau bicara pelanggaran berat tentu ada perbedaan pendapat. Menurut Belanda itu pelanggaran atau pemberontak, kalau menurut kita adalah pahlawan. Nah, itu perbedaan mindset atau pola pikir antara penjajah dengan orang yang dijajah. Nah, singkat cerita, Mbah Samin dengan 8 orang pengikutnya itu dibawa ke Sawalunto, dijadikan buruh tambang tenaga kerja paksa yang disebut dengan orang rantai. Orang rantai itu bekerjanya itu dirantai, pakai rantai, mengambil batu bara di dalam tambang. Karena tipe pengambilan batu bara di Sawalunto ada 2, yaitu tipe tambang terbuka atau open pit atau tipe tambang dalam atau underground. Yang banyak itu adalah tipe tambang dalam dan itu butuh tenaga manusia. Tapi karena Belanda juga takut ini buru-buru adalah yang dipekerjakan ini adalah menurutnya orang-orang yang berbahaya, berontak, itu dirantai Bapak Ibu sekalian. Dirantai. Itu adalah sejarah kejam penjajahan pemerintahan kolonial Belanda pada waktu itu. Jadi dirantai sambil mengambil batu bara. Setelah selesai mengambil batu bara, langsung keluar ditunggu di dalam sel, baru dilepas rantai. Begitu kehidupannya setiap hari. Dan itu diupah, cuma upahnya itu sangat sedikit sekali. Akhirnya pada tahun 1920, Organisasi Buruh Internasional mengecam Belanda dan akhirnya berubah konsep, Belanda mempekerjakan dengan upah yang lebih layak. Tapi walaupun demikian, sejarah ini tentu tidak bisa kita rubah lagi. Dan kalau menurut data yang kami punya, kedatangan Mbah Samin itu 1907 dan berakhirnya 1914. Tapi apa yang disampaikan oleh teman kita dari sutradara tadi, masih banyak buku-buku, literatur dan sejarah yang berbeda. Oleh sebab itu, kami dengan Pak Bupati tadi melakukan webinar. Harus ada kajian yang lebih komprehensif karena sejarah kita ini tidak banyak yang tertulis itu di Belanda. Jadi buruh tambang yang ada di Sawalunto itu dihilangkan identitasnya Bapak Ibu sekalian. Jadi kalau bicara Mbah Samin, tidak ada yang namanya Mbah Samin di Sawalunto. Yang ada hanya nomor. Seluruh pekerja tambang yang ada di Sawalunto hanya diberi nomor 1001, 002 sampai ribuan itu nomor. Sampai meninggal pun di makamnya itu, batu nisannya itu hanya ada nomor, tidak ada nama. Begitu sejarahnya tambang batu bara di Sawalunto pada waktu itu. Dan Mbah Samin termasuk adalah tahanan perang yang bekerja di
tambang batu bara Sawalunto pada waktu itu. Sehingga memang karena banyak tenaga kerja pada waktu itu, Belanda menjadi negara yang mempunyai batu bara yang sangat banyak. Dan Belanda menjadi negara yang kuat di Eropa karena punya batu bara untuk menghidupkan mesin-mesin hasil revolusi industri tahun 1800-an. Jadi ini sejarah yang kita punya, dan sampai hari ini keluarga pekerja tambang masih ada di Sawalunto dalam bentuk kekerabatan dulur tunggal sekapak, dan hidup berdampingan bersama-sama seluruh masyarakat yang ada di Sawalunto. Jadi Sawalunto itu adalah salah satu contoh kecil Bhinneka Tunggal Ika, karena berbagai macam suku, ras, budaya, dan agama berpadu di Sawalunto. Khusus untuk di kota tua, di kota Sawalunto itu sendiri, mayoritasnya saudara kita yang dari Jawa, bukan yang dari Minang di Sawalunto. Walaupun di daerah Minangkabau, penduduk mayoritasnya saudara-saudara kita yang dari Jawa, yang sudah turun-temurun sampai hari ini kita catat sudah sampai 7 generasi di Sawalunto. Dan kalau mungkin Bapak Ibu saudara-saudara sekalian, nanti teman-teman kami hadir ke sana bertanya Bapak orang mana, beliau akan menyampaikan kami orang Sawalunto. Karena memang sudah 7 keturunan di Sawalunto dan sudah berbaur di Sawalunto. Ini adalah contoh Bhinneka Tunggal Ika. Jadi mungkin ke depan tentu kita harus kaji lagi. Kami diskusi panjang lebar dengan Pak Bupati tadi, mungkin akan ada rencana MOU, Memorandum of Understanding, atau semacam kesepakatan kerjasama untuk menggali potensi budaya dan menjalin lagi silaturahmi antara saudara-saudara kami yang ada di Sawalunto dengan yang ada di Jawa, yang dulunya mungkin satu keluarga. Tetapi ini butuh kajian yang komprehensif, dan itulah sebab kedatangan kami ke sini mewakili pemerintah Kota Sawalunto dan mewakili keluarga-keluarga kami yang dulu, yang sekarang masih ada di Sawalunto. Saya rasa itu dari kami. Terima kasih. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zakat. Jaket sing nembe viral minggu Pak Jokowi. Sampai Sawalunto. Pakai mic. Kementerian Kebudayaan. Ya, sekarang ini dibuat dengan tangan, tidak dibuat dengan mesin. Mudah-mudahan bisa dipakai dan dijahit. Oke,